Toa. Toa. Mila ult karaha ataonao mora raha. Toa. Atao marereza. Misy problème? Problème ndraiky bôko sapitsinjako be raha ty volako amizay tsilitsilitsika be. Za hitanao tsy za tadiditra hafa. Problème-nareo rô format alainareo ka format saky vakiny elazy. Mangala format vari abobaka. Ke tsao misy solution hafa la io tsisy ma DJ zany. DJ tadiavinao ba DJ pompo hafa boka atao zany. Ah bon? Ya. Ke za tsy afaka tirinao agny aloha. Ambesa baba. Reo zao tana tsy tsaraky tsy mahazo araiky nandiana. DJ tadiavinao ma araiky mampidansy sa araiky mandefa misily sa araiky soma table mixer. Ya za mila araiky midansy igny koa za mila be reo midansy aminaka. Fa format anazy boloko moa zay ampitiko zay tsy voavaky. Raha tsy fampitandrenina muzika eto boka tany za zegny raha nazo fa zay spécialiste na olo zay. Ah bon? Ke za tsy afaka tirinao agny zany. Mandefa zany. Lotera zany. Lotera zany. Basta fa tsara fa lavitra rô malaky am. Ty dine bangena. Ouais, Kariu. Savate dus savate. Voilà. Trano. Zao toera. Tusienao table mixage naka. Farafara hely anao. Kabaronao tovolahy. Andeha amin'ny gravage. Angravage. Hira sa film? Film. Azov izy. Izy papozegny agny revo koa. Fa format anazy tsy voavaky ny lecteur-anaka. Décodeur-nareo hely loatra. Mora ziny, mora mixage izy. Mixetsika ato izy table mixage 12 pistes. Marako raha problème be marako raiky milaiky 26 igny. Vitatsika zegny. Zegny resaka mixage fo zegny. Aia tiatianao? Remix sa megamix? Ko remix zegny ambanimbany dose fa megamix. Tava megamix. Megamix. Ok. Tatsika megamix mafana tsara sa aleky mafana amizay izy mba. Ok. Izy io misy style raiky malaza hoe tsao miady aminao. Aoe. Tsy hoe ndraiky izy avao. Tsy magnano hoe ndraiky izy avao. Fa karaha gnety baka. Sa anao mila raiky simple fo. Za mila izy simple réussi quoi. Réussi. D'accord. Merci za mixer izy. Bon, setsika titera hely. Namela izy mitsinjaka. Mitsinjaka aminaka, za fo tsy mba. Bon. Raha hitako zegny miboaka ato. Bon, izy fa hitako ty satro formananky. Hitako na vovakinao normal. Mboatsika ely fô izy. Nareo fa mitsinjaka edy e. Zany. Kobanao fa mboara tsara fa nareo mitsinjaka. Zany. DJ Mac. Ya. Enao tsentriky nagnano diso antinagny fa resaka gravage fa mitana nandiky. Mixage milay. Son madio. Amin'ny ato new son koa. Tsisy dérapage, tsisy parasite, tsisy dérapage. Jiaby en place, micro normal. Zampizahanao ely karakory ataoko mixer raha ty koa. D'accord? Mpangatsika hely basy.
Ataontsika MP4 izy nao fa mangala izy tonga de mandeha. Tsy midérapy. Io tsy midérape. Tsy mila décoder. DJ mafatoky ty tsendriky nagnano diso fanantenana. Bon zao mezoko anao basy. Meko 30 jours d'essai anao. Mandeha anao amizah hoe en place ny ve mixage-naka sy tsy en place. Izy koa en place izy fenao za anao mipody koa tsy en place izy anao tsy mipody koa. Ah bon. Izy anao fa tsy mitokiky ty. Ty tsy DJ mavandy karaha sasany. Chape anao. Fa jiaby famboaro. Alefako boka ty fo ataoko transfert. Soit izy ataoko par bluetooth, soit ataoko par Xender, soit alefako par internet. Mosio mandeha fa normal. Haute gamme ny papozy zegny. Salaye, izy koa internet, bluetooth misy ndraikindraiky misafisafidy, mila code-nino. Xender fô misy telefon'olo tsisy, fa internet 4G plus. 4G plus. Io tsy maintsy transféré fo. Calme anao manafana. Amare, fa volako aminao, amboara tsara fandregna anao fa danse mafana mary. Marigny izy.